gwir, o'n i wedi gofyn wrth un arglwydd wedi gadw'n fi enw, o'n i wedi dweud o, plis, newch chi gefnogi priodas gyfartal, dwi'n teimlo mae dyma'r ffordd ymlaen drwy dderbyn a trwy fod yn gynhwysol ac roed profiadau cyfartal i'r gymuned hoiw. Mae'n dod yn ôl mynd, ia, plesar, dwi eisiau gwneud hyn, dwi'n teimlo'n angerddol dros yr achos, a gyda llaw, dwi'n licio dy gyd i. A dyma fi'n meddwl, o mae hyn yn hollol bizar, y ffaith bod o'n tweetio nôl i ddeud bod o'n hoffi yr ci, a wedi gweld llun o'r ci ar yn Twitter. A wedyn fi yn o sgwrs am anifeiliaid anwes trwytho ni am dipyn. Chi'n mynd fyd rhyfedd, ond mae hyn yn mynd i brofi pa mor hyblyg ydy yr cyfryngau yma mewn ffordd. Na ni, rhagor enghreifftiau chi yma. Cyfrwng cyhoeddus. Rhaid bod yn ofalus gen i mewn llythrennau bras am fan hyn. Gweitha'r posibiliadau diri ar Twitter, mae rhaid bod yn ofalus, a mae rhaid cofio bod yn gyfrwng hollol gyhoeddus, digidol cyhoeddus. Mae yna straeon yn dangos yn y wasg yn wythnosol am drosedd ar-lein, am gam ddefnyddio'r gwasanaeth, ac am sylwadau yn llybus er enghraifft. Wan, mae angen cofio bod Twitter yn gyfrwng cyhoeddus. Os nad ydy defnyddiwr yn cloi'r cyfri, mi all unrhyw un weld yn y gaseuon. Mae rhai enghreifftiau uchod y fan hyn o'r straeon sydd wedi dangos yn y wasg yn lle ddiweddar. Dydw i neb i sôn am achosion penodol, ond mi fedra i ddeitha chi maen nhw wedi bod yn y wasg. Mae'r sefyllfaoedd yma yn gwneud yn headlines mewn ffordd, mae rhaid i nhw ddehwnt ofalus.